El sonido de la saga de Freezer es épica. ¡Rápido, Krillin! ¡Ve por la esfera del dragón! ¡Vamos! Oye, Bulma, ¿qué te parece si esperamos hasta que el tornado desaparezca? Los tornados no desaparecen. Los tornados en este planeta giran y giran eternamente. Vaya, no se preocupen por nosotros. Nos refugiaremos en las rocas. ¡Muchachos, dense prisa! ¿Qué esperan? Sí, ya lo sabemos. Gohan, hay que enfrentarlo para después lanzarle nuestro ki. Sí. ¡Vamos!